Ñuka shuti Regulo Grefami kan. Pusaj niki yachaypi yachani yachachikkunata yachana wasi nishka unay nishkapi. Kuna kay kaypi ñuka tinkirinkarawshkani kay ampikunamanta, kay mashi Sisa pay yallichinkarawun y shinalla ñukas yallichinkarawshkani shuk tapuykunata y chaymi kuna kay kaypi tinkirinkarawshkani. Kay tinkirinami kay ayllu llakta Rumipamba kitillipi. Waysa mashi imanallata kanki? Allillami kani. Imayta llankanki? Sacha ampi ruranapi llankani. Piwanta llankanki? Ñuka kusawan llankanchik. Imasami sacha ampikunata riksinki? Ñukaka linchik sacha hampita riksichinkapak charini. Chay linchik ampika imapakta kan? Chukrishkakunata allichinkapak shinallata paywa shunkuta aspishpa churana chukrishkapi. Imashna kutita llutana kan? Chay llutayka paypa aycha sumakta alliyashkapi sakinami. Kicha unkuytapash allichinmi. Kay Kaytami sumakta riksichini ayllukunawan. 2, 3. Achkata yupaychani mashi Sisa. Yupaychanimi ñukapash. Yupaychani.